Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nainteng, mapan ka di ijay barangay hall akas ta ti itsuram. Anyat itsurak ta dilawom? Na, ay, kita ang mandeta chinilas mo. Ha? Oh, pangis, nakasando ka pa'y. Kasanon, no adda mapan asabali ataw ijay. Sino kumati sa bali atao? Apay, alien ti kayat mo asawan? Alien? Apay ko mga umay dito iti alien. Ay, dinakdisturbon nga agkapi. Ti kayat ko asawan. Sa bali atao. Ada ay apay sa bali atao. No saan nga alien? Oh, Ay na, ay di nakmanrurudan inteng. Ay saan nga umno ti isungsong batmaw? Agga po iti sabali a barangay. Ti kayat ko asawan. Wano dagiti agga po ijay ilay a bisita. ha! Ay, sa bali atao ko na ngamin. Imbag ta nasapa ka amay sa kadagiti BHW dito kabildatan? Imbilin nyo mat ngamin ama sapaak nga umay dito'y barangay hall kagawad. Wala, tadan sa kano umay abisita tayo itangal daw. Ado ka diti umay asa nga ili kagawad? Diyan ka mo. Ni kapitan to ati makam mo. Tapno ammo tayo ko mano ti sa nga ili tayo kagawad. No mano ti isa ganaan tayo. Ay, masapa na pa siguro. Hanggang urayan tayo Tapno amo tayo, ti isagsagana tayo. Wen kagawad. Apay anak kasukat ka si Kabadong, papanam. Mapanak dita barangay hall. Ada ka no umay bisita dita. Na, saan ka mo't nga opisyal tapno mapan ka? Anya ngay kumati aramidom ijay. Ay kat agpamarangak mo't akasla opisyal. Tapno ko na dagiti bisita nga opisyala. Di ka lang mabain. Apalam tumang amin ni Kapitan. No mabalin la kumasukatan ti kapitan. Inaramid kan. Kabailan mayamot ti kabailan ni Kapitan. Tapay kumasaan ngay. Agpirma lang may kadagiti papilay. Saan lang mat nga agpirma ti aramidan ni Kapitan? Adupay. Ay kabailak dagita. Siyak pa'y matikunan. Di ka man agin lalaing takababain. Ay sana nga ginlalaing. Tatalaga ang nalaingat. Tuyan. Kitaam ni tatabad hong kagawad. Sumungad anak kadisente. Hey, tatabadong! Papanan niyo? Umaya man mo dito, kagawad kusip. Pang kita akmay, no anya ti aramiden ti kunan ni kapitan asa nga ili ita. Nangitilang mo't opisyalis ni makisangaw. Nay, kasla opisyala mo tin Iso nga muna kapaingam ni kapitan. Imunak, ti imbaga na asyak pa'y kanaw, ti makisangaw iti sa nga ilay. Apay, mabalin asabali ti sumango, iti umay asang nga ilay. Apay kumangay amaday. Ay, at tugawa man kidi dito'y tugaw ni Parik Ngaynteng, ang kapitan. Ha? Ay na, nagbayatay. Nag-feeling mo dahito alakayan. Isugot tinagtugawan, iti tugawan ni kapitan. Adda ka no umay asa nga ili dita barangay hall, Maray. Wen, Mare. Ang masurunak kan ni inteng. Tanaka chinilas kit din iti pangis. Kan nakasando. Iso nga imbagak nga agsukat. Kan sukatan na ti chinelas na. Napanmet ni badung ko ijay. Kunak no napan ka Ay, uray siyak ti asawa ti kapitan. Saan arumbang nga inak makibibiyang ijay. Ta saan kumut at trabaho. Apay ngay ni badung ko, napan ijay, Maray. Ay, jak ammo kan ni badong mo. Na, anya ngay nga tatinapanan na ijay. Opisyal mo lagayam ti sumango ako na. Adan dagiti sa nga ili. Ngam awan pa'y mat ni kapitan kagawad. Na. Nakisamano pa yan ni kabadong kanakwada. Isumutun ti inawagan da itikap. Ay. Agraraman ngamin alakay. Nagtugaw kit din iti tugaw ni Kapitan Enteng. Mas dawak ka ni tatabadong. Ayan ngamin ni kapitanan. Agdadamo dagitaan na ibaon dito Iso adidam ammo ti kapitan. Inakman kitaan ni Kapitan no umayan. Ay ingkan. Darasan. Ibagam nga adan dagiti sa nga ilay. Wen kagawad.
At dandag iti sa nga ili, Kapitan. Apay anak tsinelas kayo. Kan pangis pay. Sakat nakasando kayo. Adadan? Wen, Kapitan. Ada ijay ni Tata Badong. Isu ti impagarup dagiti sa nga ili a Kapitan. Tanagtugaw iti tugaw yo akas Kapitan. Nanataing garaw naman nga roden ati kinagraraman na. Isu ti kalalaingan ijay, Kapitan. Nagbayag kayo mga min. Nakadisinte pa ijay. Kartingak nga rod ti agsukat. Ay umuna kan ta sumaruno ak. Sige nga rod, Kapitan. Intay, adan dagiti sa nga iliyo. Angam adda ka pa ila ditoy. Kita no husto ti pulo shot ka. Ay, imbagak pa lang amin itay nga agsukat ka. Angam di kamot naggunay. Ay, takwilyo ti Badom. Nakaunag. Tarin mo ta mapanakon. Daka nung amin ni pare Badong ijay nga agparparamag. Kaan imbaga na pa yan nga iso ti Kapitan. Di na naaramid ti kasjay no adda ka kumaijay. Agraraman day dya tao. Makapasuron. Ingkakit din, saan kan asumanao? Mapanakon. Good morning, visitors. Pasensya ta, ada impaasikaso ni Mayor Kanyak. Imawag ngamin. Sorry ta naladawak. Ay, kunak man no ti Kapitan ditoy, kat jay nakatugaw iti tugaw ti Kapitan. Pasensya nyon ta agkabaw ngamin day tao. Ipagarup na nga iso ti Kapitan. Ah? Kabaw nagayam ti imbaga na nga iso ti Kapitan. Uwan nga rod. Si kamot pare, sa anak mga gabaw. Limpyo pa lang mo ti utak ka. Husto ayamat ti imbagam asikat ti Kapitan. Ay pumanaw ka dito. Agawid kan. Ay, di nakpagawidan pare. Kaya't ko amaamuan ti ibagat isa nga ilay. Naa. Saan ka nga opisyal? Para opisyal lang dito, so nga agawid kan. Si kapay asali dito'y barangay hall. Ay umay kanto, awan ti tao. Si kamot pare. Ay pudno ti imbagak ka. Uray agmalmalam kan agpatpat nagkadito. Awan mangiparek. Angam no ita, saan amabalik? Kahit anya ngay timbaga dagiti sa nga ilija barangay haul. Imbaga ki daya batingtingan nga kabawak ka nan. Makapasuran. Tapay nga imbaga na nga kabaw ka. Ay, jak man namuking ko na. Kasurun ko launay daya batingting. At dalakit di makagapaw no apay nga imbaga na nga kabaw ka. Anya kumangay. Pagkakabawan na kidi anang ibaga nga kabawak. Isaw ti agkabaw. Apay nga min anapan ka ijay. No napantala ko man ijay bangkag, o di may mayat pay. Ay, nasakit tinakam ko iti daya batingting. Ngam apay nga imbaga na nga kabaw ka. Kumpare mag. Ay, numabaling nga ibabawi ti panagkumparay. Ibabawi ka. Nay, apay, awan ni Marikwanang, tasi kamot ti adda dito'y balasang kaw. Ay, wala na. Nagbakasyon pa ngamin ni auntie. Aday na si kaso na ija lugar mi. Kasta, ay anyangay nagan mo basang. Teriyang, nana. Sige, lakwan na mangarod iti tinapay kan Diyos. Tabalunan mi kinibadong ka. Ay, angam, apay akas lang ada kasurun nyo, nana. Kasuron ko man ti tao anang iba kang agkabaw ni badong ka. Ala, itad mo kidin tiga gatangang tamapanakaw. Ay, mabiit lang, nana, Taalaag tigat-gatangam. Adto yan, nana. Oh. Ay, kwa, ilistampay laang arod basang. Ha? Ay, kwa, nana. Ay, gatangam ko nam. Angam ita, utang mat gayam. Sa nabalay, bayadak to na dakwarta. Ha? Ay, nana, bayadan nyo tinalayo alako ni ante. Ay, agungat tulakit ditay jay. Imbagmat na pinautangan na ka ni Marikwanan. Awan ni Marikwanang, tanda ka no inasikaso na. Iso ajay kaanakan na ti agbanbantay ni Tiryang. Agam, imbagak agumatangak. Idi nyawat na. Imbagak nga ilista na. Kahit anya ti kunana ngay. Agungot ka no ni Antina no saan ko abayadan. Angam, tim maraya ko na. Ha?
bayam nga agung ni Marikwanang baak. Imbag ta nagkita ta dito'y maray. Anya ka di ti pagimbagan ti panagkita ta, Maray. Adda ka di napatig nga ibagam. Kaya't kula maamuan, no apay nga imbaga ni Kapitan nga agkabaw ni Badungkaw. Na, imbaga na ka di ti kasta, Maray. Jack matamaw. Damagam man tay bagam kanyak no agkita tamanan maray. Sige, Maray. Damagak no apay nga imbaga na ti kasta. Ay kat, papanamon ngay. Papanak man di ta Tersina. Inak man umutang iti buggoong taawan pagdengdeng kaw. Ay, pasang. Adda buggoong mau. Awan ngamin pagdengdeng kaw. Imbilin ni auntie, adyak ka no agpapautang, nana. Ipakitam pa iti kwartam, sakbay nga ikan ka. Si Kamoy, awan man lat pa nagtalik mo kanyak. Oh? Mapabasol na ka din awan pa nagtalik ko kan ka, nana? Si kamot lang ti akin aramid. Idi na minsan, imay ka dito'y anangala iti tinapay kas kada Diyos. Ah, Idi singirak, timmaray kamutan. ay, Iso nga no awan kwartam, ingkalangan umutang ija ili. agpasahi akpay ama pa ni Jailay. Kat nagpasahi kami mat kanya antikwanang anapan naggatang itila ko mi. Saan mi nga inutang? Kun may sana na, atidugan tilistaan nyo ditoy. Da kayo laang ay taglaklako ditaw. Damo ditadaya. O di, mapan kayo ditadaya, no pautangan da kayo. Sigay, mapana ko ni Jay Daya. Nan anos taglako Jay Daya. Saan akasken ka? Padpadam ti antim abaa. Sige nana, mapan kayo lang ijay. Kan, saan kan nga umay umutang ditoy? Gaputa di da kay matlaikan. Hay, nanatuyang amang ngutang. Anyamag nga, ito'y dinengdeng mo. Awan lang araw din sa pao na, awan pa'y tibugong naman. Agpapadamot asaan nga agpautang dagiti adda Tersina na. Ay, apay nga ta, ano lumabas ang dita kalsada? At damang manggag ko amang katawa kanya. Ay, uray siya nga road. Didak pa yun pautangan. Ibagbagada kidi apumanaw alakanaw. Ay, nagalasing nga. Intamalag, burasan iti mula ta natay. Tagbayad kan. Ang mga no ibagada nga utang amin na bakrang ta. Iso nga tangag katawa da no lumabas ta dita kalsada. Apay nga uray si kat katawaan da. Kat syaklaang mati umut-utang. Diyan nga ta panangibagak asyak ti kapitan. Ha? Anya ti kunam? Ay, awan. Mangantan ko na. Ano santan ti dinengdeng awan bugoong kinsagpaw na. Pudno ka day nga imbagam nga agkabaw ni Pari Badong. Nakadamagam ba't? Ni Marituyang. Kasla, dapay surun na ka. Ta sinintir na gayam kat di naamuti makagapo no apay nga imbaga. No kasta, pudno nga imbagam day jay. Apay ngamin nga imbagam tikas jay, kat kumparim mat ni Pari Badong. Kasa daw. Idiada sa nga ili iji barangay hall. Isukid din ti nagtugaw iti tugaw kaw. Imbaga na nga isut ti kapitan. Anya nga iti koneksyon ti agkabaw ken panagpamarang na akapitan. Imbagak iti sa nga ilay nga ipagarup na nga isut ti kapitan. Ta agkabaw. Iso adin na mo ti lablabi din na. Nadlaw ko ngamin. Asininter ni Marituyang dayta nga imbagam. Ilawlawag mo tukon ko na, tapno maawatan na. Dinamag ko kaniinteng no apay nga imbaga nga agkabaw ni Badong mo, Mare. Anya ti makagapaw apay nga imbaga nga agkabaw ni Badungkaw, Maray. Idi kano adasa nga ilida ije barangay hall na ude ni Inteng. Napan kanumot ni Badong mo ijay, kat nagtugaw meten iti ayan ti tugaw ti kapitan. Imbaga na meten nga iso ti kapitan. Inyam amuna nga iso ti kapitan? Wen kano, Mare. Iso nga imbaga met ni Inteng kadagiti sa nga ilay,
Asaan nga amo ni pari Badong ti lablabidon na tagkabawan. Sana pinagawin ni Badong. Ken imbaga na, para laang kadagiti opisyal ti maangay a meeting. Iso aday jay, naawatan mo't dagiti bisita. Amo ko, naapay nga imbaga ni Kapitan nga kabaw ka, Badong. Nakadamagan? Dinamag ko kin ni Maribanang, no apay nga imbaga ni Kapitan nga kabaw ka. Amom mo't siguro tinapasama, ngam di mo imbaga kanya, taamom amaday tinaramid ma. Inuwaras da nga ta tinapasama. Iso nga damangkat katawa kanyak no lumabas sa dita kalsada. Nalabay, iso nga ibagada nga agpadata kano asaan nga umnaw ti aramid na. Ay, mababainak pa yun. Ay, madigayam ti agraraman akas kanyak tuyang. Uray siyak, sa anak anapudno iti ibagbagak. Iso asaan dakon atalken dagiti daduma ako kumarek. Uray ni Tiryang akaanakan ni Marikwanang. Ay, agbaliw akong tuyang. Ikatek ti kinagraraman ka. Ay uray siyak ba daw? Agbalbaliwak tapno agsublay ti panagtalek ti tao kanyak. Kumayakay ket ti tao kadata no saan nga umno ti aramid ta. Ay, tatabadong ken na natoyang. Pudno dayta, no saan nga umno ti aramid mo, kumayakay ken ka ti padam a tao. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay ladies and gentlemen. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ka di aramidam ba daw? Awan pa'y pulos pagsungraw. Kapilitan manan ama pandatao di bantay nga agkayaw. Kahit anya ngay nga raw, no sa dino ti ayan ti kayaw, ay katiso at ti pagkaywan, at dayamot maala kayo ijay kalsada, tapno ijay kaamapan. Ay, bakitan ka, pilosopaw. Imbaga kaya nga di kalsada ti pagkaywa. Inkakidin ta ni Aldawan. Tilang pagsungrod ta ita ti adda ijay kusina. Alay, tamapanakaw. Di kan sumanaw. Apay ngamin asa kalamapan no ibaon ka. Nabayag basik asaan anasangon ni Enteng tinagkayaw. Lakwan nakman iti kayo, pari Badong. Ay, gumatang kay ti kayo, maray. Ay, ustaw. Tay nakagkayo iti ilakok king kamaray. Kakaiso ng awan pulos kwarta. Ay, sige pare. Imbagla apaglambungan iti bukbukal. Ay, nagngina ti LPJ. Mala, tama pa nakagkayo, maray. Wen, kalpasan na, ilakom kanyak. Wen, maray. Kat numakaalak, iti may sarapay, itulod ka, ni balayaw. Ay na, agyaman nakno kasta, pare Badong. Ay, mayat Madanak iti kwarta, adi na oras, maray. At damot babae, dito bantay. Kanya nga tatararamidin na ditay. Ay, sana ngagpadlaw. Kasi putak, no niya taramidin day ta babae. Nay, nagtugaw may itipoon ti kaya. Kasla na banaw. Nabayag nga taanagnag na. Nanana, timalyawin dito ayan ka. Di na ko madangran, Manong. Pangaasim. Apay, kabut-butang ka dito itsurak. Apay, akabutang nak. Saan? Kunak no tulisan ka? Apay, aglang lang ka di atulisan. Kaslakas ta nga, Rod. Saan ka kadi atulisan?
Wano, amasuna ka. Apay nga da ka dito'y bantay. Dita kano babati ayan ti barangay kabildatan. Mapanak ko madita. Asino ti papanam ijay? May sarapot-mot kayo dayta paray. Apay itin mo dayta kanyak. Order ni Maribanang dito'y paray. Gatangan niya kanaw. Kunak no ipadawat mo kanyak. Apay nga ipadawat ko ngay paray. Imbagking ka, tadaw awatan nga honoraryum mo. Siya ngay, pulos. Kung kunak lang paray. Kasi kamit kit di kwa, di ka pa'y lakit kwa. Nga, anya kwa paray. Jay kwa, di ka pa'y lakit bumaknang. Tapno ada pagutangan, ti kayat ko asawan paray. Ay, kung namalanwan niya dahil ibagamon. Anya ayat ipagarop mo iti imbagak, di ka pa'y la. Iso nga rod adinamag ka o tadyak amo tituloy na paray. Putid mo nga menti pa nang ibagamon. Paray, mano ka di tibayad ti kayo? Ay, adaking kan maray, no manaw. No, itid mo amin ti kwarta make, may mayat manay. Kasanungay no 20 pesos lang ti kwartak. Ha? Ibagam no mano ti bayad na, tapno amok. Ay, syakit din agumatang ti mangibaga iti presyo. Sika nga aglako. Kunam itay abaintay ti kwarta maray. Nayunam lang may tisiraw di imbagam. Anya, 200 pesos. Kunam nga ibagak ti presyo, itatay imbagak. Nagmulagat ka may maray. Iso nga rod nga datawar ako nada. Paray, atay ibagaking ka. Adda nakita ka babae ijay bantay, idi nagapuwak ijay. Babae? Ay, anya nga iti naramid mo kan kwa na iti nakita. Anya kumangay taramidag king kuha na paray. Isong nga rod adam damagak. Ayan na ngay. Ay, yak kamuman paray. Maamuwak to no agsubliak ijay. No dapay ijay wino awanan. Mga no isumot ti sublim iti bantay. Ha? Ina nga rod agkayo iti ilakok paray. No kaya mo di umay kamay. Tapang kitaan ta no dapay di babae ijay. Imbaga ti kaaruba may, anakita da ni Badong kung nga daawit na akayaw. Ang awan mo't ijay balay may maray. Ay, wen maray. Napanangayaw ni Pari Badong. Kalpasan na, impan na ijay balay, kat inlako na kanyak. Nagagat anapan na ngayaw, gaputa ilako na, idento ta nagsadot, no siyak ti mangibaon amapan mangayaw. Ay kat ibagam ngamin nga ikam iti kwarta na, tapno nagagat nga agkayo iti pagsongrodyo, maray. Kano kanon mimot ado at ipakausaran ti kaywon na. Apay ngay nga ikakpay laang iti kwarta na, maray. Ay katwen tapno magagat amapan agkayo, maray. Naglaingan ngay. Apay, tangdanan nakma at nagtrabaho Saan man? Dayjay man ti babae paray. At dayjay sirok ti kayaw. Ti magdarmutan. Ay, agsalamutan iti sirok ti kayaw. Ha? Nay, apay ngay. Limpyo mo't itay dayta babae. Sus. Ita, kaslamot ti nadakurkurang na. Dajay, isi mardeng agsalsala. Na, Ayan mo nga, Romeo. Ha? yay. Nak, ditoy. Naa. Ni Juliet Ay. dito. Sapsapulan na ti agnagan iti Romeo. Ha? Isupay kano ni Juliet. Yay. Itayak pa'y ditoy, Romeo. Ayan mon. Mabisbisin ako. Di ka di maasi kan ni Juliet mo. Kaslamot tayo nubila a Romeo kan Juliet ti dakdakamatan na. Nobila lang, mati Romeo and Juliet paray. Hapay nga ibagana nga iso ni Juliet. Day, awan mo't ni inting dito'y tersena. Ay, napananangatan. Ay,
Naibaga itay ni Mari Kwanang nga imay kano ni Mari Tuyang kat sapsapulan na ni Badong na. Ay, ita, sapulak met nay inteng. Ay, una yan. Napangag paiso ni Pari Badong itay ijay balay. Inyag na ti ginatang ko akayo. Ay, ang adamot itay ni Inteng idimay ni Pari Badong. Idipimanaw ni Pari Badong, rimwarmot. Ay, una yan dagidya alaklakayan. Ay, nagkuyog da siguro. Ang, sa dino ngay nga tamanan ti papananda. Ay, apay asap sa pulom ni Romeo. Balasang ka. Sapsapulak ata mapukpukaw. Asino kayo ang naglalaad? Ha? Di na kasit ganda kayo ang Ay. naglalaad. Kunam amabisin ka? Ay. Kaya't mo kaditimangan. Ken makita ni Romeo. Inlamang yung kadi ni Romeo, abiyag, to'y biyag ko. Na. Kwa, saan mi nga inlamang? Nalabit nga da iji baba. Sa dino ababa tinangipanamkan ko na si Kalaan. Ay, umay ka. Ta mapantayo iji kabalbalayan. Delikado dito. Ta mga no kagatin nakatiulag. Si kakaditi ulag, laad. Na. Ay, di mo man sang kadagulit ala adak. Nagtairak tupay kung naninanang ko. Paray, apay, iyawid mo iji kabildatan, day taagbala. Anya ngayon nga ron. Apay, baybayan ta dito. Ay, kit balunutin na ka ni Mari Banang ah. Saan kumot nga asawaan? Tulungak laang. Kasano at hulong ti ipay mo king Kwanang ay paray. Inak-i-report iti pulis ta sa pulen dati kabagyan na. Wano ipandakat iji mental hospital ah. Ay, sapay kumibin mo't king ka. Kaslam amuna kamay. Ngam agridam ka. Ang mga nukilat sumupag. Maray, di mo kadilat ta nakita ni Badong ka. Kunan ni Mari Kwanang anakita na ida nagkuyog anak paamyanan, Mare. Imbaon ko anapan na ngayaw. Ngam aging ga ita, awan pa'y mag. Adan insangpet na itay ije balay. Amang ano nagsubli ije bantay. Ang apay ngay anak kuyog da ni Inteng. Ang mga nunapan mo na ngayon ni Kapitan Maray. Nagsaya atin ngay no kasta, Maray. Kat no ibaon ko nga agkayo kat kuna na asaan ka no abagay itikaskan kuwa na akapitan timapan agkayo. Iso masurunak. Na, anya ngay kumatidakas na numapan agkayaw. Sigurado ka kadi nga adama ka ni pangipanam kanyak si Kalaan. Na, talaan ko na naman eh. Ngam, kastaon na ti panang pwet-pwet mo ititakyak. Amang ano tumaray ka. Ha? Di kan tumakamatan. Na, Awan lakit nga ron, timakan ako nam. apay ay nga da ka ije bantay. Anyat araramidem ijay. Uray si Kamat. Apay nga da ka ijabantay. Kayat ka makita. Oh. Adda ka di kurkurang mo. Apay kumakayat da ka makita. Kwa. Kaya't katulungan amang biro ka ni Romeo ako nam. Romeo? Asino ang Romeo dayta? Na, maulawak. Kung nam itay abirbiro ka ni Romeo. Ita, damdamagam no asenyo ni Romeo. Oh? Kastan sa ti adda kurkurang na. Di mo amot isasawam. Isak pa'y kitin ka dakurkurang na. Marito yang, makitam ti sumugad. Nay, ni Badong kumit Maray. Nakaawit iti kayaw. Nay, kadwa naman ni Kapitan. Ha? Adda mang keb-kebin kan kwa na babae. Na, asino ngay da ita babae? Sinalbag nga inteng. Isukat nakngatan iti da ita babae. Ay sos, pasaray si Kutin pa iti babae ni Kapitan. Nay, nakakitkitaan na nga ta iti da ita babae. Numunak at nagturudmat da ita nga inting amang isang pet. Ay,
Ayan tay balunot kon. Inak man alaan. Ay, mabitang maray. Ah, Amun tayo pa'y ano asino day ta babae. Saan ka pa'y nga agpungtaot? Urayin tapay ang makasangpet da. asino ti kadwayo a babae? Asino Ha? daytoy alaan? Takaslaan niya nga agdamdamag. Ha? Asino ka abastos? Bastos ka no tinagan daytoy abakit. Laad lang armudan bastos man ang tinagan na. Na. Ay, nagalasan. Tungaw. Bay amlaan. Ada kastoy na. Ay, nagsinyas ni Inteng nga dakurkurang ti babae. Ay, kunaklakit din anya itayon. Ay, ayan timakan nga ibagbagatoy laad. Awan samat. Na, Mabisbisinak una yan. mabiit laeng. Mga laak iti kanam. Nakasalsalawan nyo iti day a babae. Kasta unay tibisin na. Ijay bantay. Numaminsan, agsala. Numaminsan, mate, agsangay. Uray ladwa ti ima nang agkamag. Di nan samot ang mutag kutsara. Kasauta yon tao inton malpasamangan. Saan nga agsusurot nga minti sungbat na? Nga po siguro itibisin na ah. Apay nga insangpet yu dito'y day nga agbala. Kuna ni pare intay nga tulungan na kanaw. Ipakaam muna kadag iti masignan. Ipatiliw na ti balla. Ay, saan mo ta? Ti pulays, ti mangituntaw, no asino ti aking kapagyan. Wino ipanday di mental hospital. Sapay adamot itsura day a babae. Bantayam ti babae ta mga no pumanaw. Awagak basit dagiti masiknan. Sige. Mangmangan pa'y mate. Ala, awaga mo. Taamangan no pumanaw. Kalpasan ang makapangan. Mabit lang. Data, idayal ko ti number da. Ay, hello sir. Kaya't ko nga ipakaambaw. Nga ada agbala a babae dito'y ayan mi. Sir? Ang mga ano niya ti mapasamakan ko na. Ta nakadanon ngamin iji bantay. Yes sir. Ada kami dito'y Tersina. Sidiglang iti barangay Holte Kabildatan. Yes sir. Sige sir, taaguray kamay. Bye. Aday ta, naawaga ko, nagiti umay dito, masaknan. Ada kanon na pan nag-report. Nakalibas kano ngamin ijay balayda. No saan kano makatumar? Kumaro kano ti sakit na. Aday tan tilugan dagiti pulis. Alaan dan, ti nakakaasi a babae. Ay, day. Adamay sa babae, abim mabay tilugan. Ay, kaing ingas ti babae. Ang mga no inana aday ta. Imbaglaangan ata nakita yu di babae, ija bantay. Ang mga nanya pa'y ti mapasamak na ijay. Iso nga edi imbaga ni pare badong nga adda nakita na ija babae. Napanak mo ta. Tapno maamuak no apay nga adda ijay. Itam? Adda gayang pangurangan na. Ay, nasaya at launay ti inaramid mo, Inteng. Apay nga, nakarupangat ka edi sumungad kamay. Oh! Ay kwa, impagarup ko nga men, asaan nga agbala. Kun siksikutin nakamot nga men, ay sana mabalintikas jay Ay, isaan kanto nga isukat iti kaano mandungaw. Na. Si kapay laang ti dungo. Good job, Kapitan! Nasaya at launay ti inaramid mo. Itumulong kadagiti agkasapulan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Step Mero Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit.
Sound effects, Glenn Binaweng. May sabay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay... ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, badong, ingka man ijetersina ni Marikwanang, Apay manin na ya. ingka mga laitila ko na nga okra kan itlog. Bagay apang almusal. Kita na nga jigatan ka. Utangang pailaan nga. Mabainak mo ta. Utang mo gayam. Ngam no mangan di ka mabain, kasta kaday. Saan Karo no na imas timakan. Ay, salbag ka kiday. Siyak man lang timapan. Saan ka amang mangan iti ilutok amapan ko utangan Ay kitwa na. Ngam no mang partiyak mo tititarakan ko aniti ba manaw. Di mo matramramanan. Salbag ka kiday. Day talaki na imot mo ti mom. Ay kat isob-soblik lang ti aramid mo Malaala-ala. Dua nga ruden ti alaak amasida. Basta dua tamat amang sida iti partyem atarakan mo Alawa na ito yang. Hingga nga rudain. Nagadula ki asaw mo na yan. Marikwanang, good morning. Apay manon, Maray. Unay kan, Maray. Bad mood ka manan ako, nak. Amo kon day taisam mo, Maray. Apay, anya ka di ayati masapul mo. Ay, tangay na pintas ti morning tayo. Pautang man nga rin, Maray. Ay, na yan, Marituyang. Imag-agsapaan aday tautang ti ibagbagam. Anya ngay nga rin, Maray. Dawat ti kayat mau. Anya, talaga ka di ang mga asar ka? Ay, saan mo't, Maray? Apay ko mga asaran ka ngay. Ay, awan utang. Si kaki di mo, Maray. Ala ka din ukra kan itlog laang mo. Laeng kun kunamkit dain. Laeng-laengam day ta. Malangaro din. Bayadam. Awan nga ron kwartak. Iso nga utangak pay laang. Awan utang kunak manan. Busatam kit din iti utang itang agsapa to tersinak. Kay, intonal daw, mapalinan. Ay saan nga road? Nalawag daytan. Saan ang mabalin ti utang? Ay, nakaimimot na di abaak. Mabangkrap ko malang aro di tirsina na. Nagalas mo dahi ta nasasawam to yang. Kumarim jay tao. Irurumon mo kiden. Awan karbangam nga agungit-ungay no di nakapautangan. Gaputa tersina na dahi. Kunamla no milyon matututangag. Ang mga no 60 pesos lang, pati di okra. 60 pesos mo ilagayan. Apay adi mo pala binayadan nga Awan nga ron kwartak. Ay kat di mo nga rod laeng-laengan Laeng, kung kunam. Awan magamti kwartam. Agbain ka mo Anya? Apay nga min anapang kaumutang. Kat among mga ag-agsapaan. Ura siyak mo no siyak tada tersina na. Diyak kayat ti utang, abusat. Sa nabalay, mapanak tumanan inton amok nga dan gimatang. Ay saanay. Ang mga numakaungit king ka ni Marikwanang. Kat ipungot na ka. Anya? Apay ka day, Maray. Kasla bad mood ka Ay, masuro na ka ni Marituyang nga. Imay anasapsapa. Ngam, umutangkit din. Anya? Ay, atidog ti listaan da, Maray. Iso akasla jak kaya na pautangan. Ay, kat at dalatakan ka dayta, Marikwanang. Narigat mat ano pa utang ka apautang. Amanga numaguyod ti puunam. Dayta nga raw ti di na maawatan, Maray. Ngam no da duma, mapilitan na kagpautang kenkwana. Tanudyak pautangan. Siyak tuman ng tidakas, masaktahan tirik nana. Ay, kat ipakaawat mo akin kwa na, Maray. Ipalawag mo, abasit lang daytoy istor mo. Kat narigat mat no kanayon nga utang ti araramiden na. Nagsubliak, Marikwanang. Kat anya kumano nagsubli ka. Aldaw mo dun,
mabalin mo't sigurong ti umutang. Apay, saan ka di nalawag ti imbagak, Maray? Awan, ti utang. Ala ka din na, Maray. Di kaya maasyan kanya. Kasanungay no aginawa. Ay, bakit kan? Agsikog ka pa imot, aya. Anya ti amutang ay no agmilagraw. Agawid ka kidain. Di ka manaktak. Alan, Maray, please. Ay, alaman langan. Ala, mangala ka di taniti ukra. Day takot ti kay kayat ko kan kamaray. Uray agong unget ka no umutang ak. Ikan na mulagayam. Dagulit ka ngamin, Maray. Katap no awanan, tinangalaw nga dito tersinak. Ala, pautangan ka latan, tapno pumanaw ka. Anya? Mapanam tunyang. Ije, tersina ni Nana Kwanang, Nana Toyang. Nakalukat ka de. Ay, wag. Saan ngagsiraday jay? Isupay ka na ti paglakwan na iti may sangal daw. Sige, mapanak man nga ro, Nana. Kano agkakangina dagiti lako na. Ha? Kastaya? Wang tunyang. Iso ano siyak ti sika. Mapanala gumatangan iti sabali at tirsina. Ay, iso lang mo ti anda tersina na, dito Nana. Adamot tirsina ni Ana. Ije latan tersina ni Nana Kwanang ti papanak. Adayo ije tersina ni Ante Ana. Mano ka di amin, ti balor ti ginatang ko, Nana Kwanang. 310 balasang kao. Amin dagitoy, Nana. Wan. Nay, nalakamot gayam ti lako yo, Nana. Ngam, apay akino na ni Nana Toyang anak ang ingina. Anya, imbaga na ta? Awa, Nana. Ibabaon nakpay amapan gumatang iti sabali at tirsina. Ay, unay mo't dayjay ako marig. Kalpasan nga imotang dito tersinak. Kastakit din ti ibagbagana. Tinapatag. Saan apod no dagiti imbagbagana, Nana? Adda kwartak dito'y badaw. Inka man gumatang. Anya timapan ko katangay. Ay, katsidaan na. Anya masidangay. Kaya naimas ah. Mala, iyag mo nga ro din dito pagdatang. Ngam ijay tersina ni Ana ti papanama. Na, hapay nga ijay ngay. Ay na, ang mga nusingiran ni Marikwa ng baak jay utang ka. Ay, nagalas dito nga aramid mong tuyang. Di na saya at no bayada mon. Tapno makautang kan tumanay. Jak kayat ijay. Nangina tila ko na. Di mo ibagbaga ti kasta tuyang. Kumarin kasta ki din ti ibagbaga. Ay, awan ti kumarik asan nga agpautang. Nagngina tila ko na. Wen angam atidog ti listam ijay. Ay, basta! Na, Iyag mo man langan de takwarta. Tasyak ti mapan. Nagadulaki di asawmaw. Ireklamok ni Maritoyang, Kapitan. Ay, apay ngay. Ay, apay nagapa kayo? Saan? Nasakit lang tinakam ko kankwana. Ay, apay ka di kagawan. Kasanumot nga men, ijay tersinak ti kanayon na pagutangan. Ngam iwarwaras na meten ang nagngingina dagiti lakaw. Ay, anya? Ay, wan Kapitan. Kantijak pa'y kayat. Nukas, mapan iti sabali at tersina. Ngam no utang, dito yung matersinak ti pagutangan na. Ay, pagsaritaan tayo man day taan na imbag. Tapnusan ang madadaal ti panaggagayim yun. Ay na, Marituyang. Apay ngamin atila aramidam. Apay ka day maray. Apay ngamin nga inka iwarwaras anangina ti presyo dagiti lako ni Marikwanang. Adaya mo timbagbaga ka kasta maray. Ay, di kan aglibak, Maray. Ammo ti entero akabildatan asika tinaggapwan day ta asayang guseng. Iso adi ka kumaunay. Ha? Wen, Maray. Saan ngamin akasta tapno saan ang madadaal ti panaggagayam tayo. Ken saan ngamin anasaya at ti aramidem. Ano kash, ijay sabali at tersena ti paggatangam. Angam no utang, ijay tersena ni Marikwanang ti papanam. Kano di na kayat apautangan? Wen
Gapaw, taado na yung ti utang mo. Hangam no bagas, pautangan na kalatamat, Maray. Ah, Isong agpanunot kan, Maray. Panunutam anaimbag, nuhusto matla ang tiar aramidam, wano saan. Marituyang, amo kalikliklikan nakitan. ay saan mo't, Maray? Di ka naglibak. Amo kunti amin ngar aramidaw. Ha? Di ka pilpilitin na gumatang dito tirsinak. Gampangasim mo't Tadi mo iwarwaragawag anangina dagiti lakaw. Awan imbagbaga ka kasta, Maray. Iso adi ka mo't agungat, Di ka naglibak kunak maray. Katapno maurnos ti amain, agsango tayo barangay hall intod bigat. Day talaga yam. Sanak amabuteng ken kamarikwanang. Iso asigay. Agin nuray ta. Ijay barangay haul. Ada tayo ita dito barangay hall tapno pagsasaritaan tayo. Ken urnusan tayo ti susik yu adwa Marituyang. Kagawad ko na. Sanak nga agpariglaw. Gaputaawan amo kabasol ka, kapitan. Ay, Marituyang, agtal na ka peditawan. Ay, kagawad ko nang. Anya ka diti makagapaw, no apay api na ayabam ni Marituyang. Kasadumot nga men, kapitan. Saan kumot apilpilitin na gumatang iti lakaw? Kano umutang, pautangak lata. Ananusak, nga oray iso ti kaatidugan ti listaan ti utang na iti tirsinak. Ngam anya nga tati rason. Tapno mapan nasarsaritaan ka dagiti tattao, anangina ka no tilakok. Ha? Sumungbat ka, Marituyang. Anya ti makunam iti dayta. Awan mo timbagbaga ka kasta. Ti kanayon ko nga ibaga. Maya taglaklako ni Marikwanang. Gaputaan anusan na kami apautangan. Ay olbod! Oh? Ado ti nakaibaga kanyak. At tila pang ibagbagaam iti kasta sao. Iso adi kan aglibak Marituyang. Awan nga raw timbagbagak kagawad ko na ang awan. Naha. Ay. Mabalin ti agsaw. Ay, sige, tunyang. Pasitsyakan nanatuyang. Ngam siyak ti may sama kapanagnak iti dayta. Gaputa may saak anang ibagbagaam. Iso apod no. Ha? Oh, makitam. Ay, ala. Agpinasin siya kayon, Marituyang. Marikwanang. Kahit si Katuyang, agkari ka adi mo ulitin dayta. Anya kay Tuyang, mayat ti may sango iti barangay hall. Dumanon sa dilangit ti gurak iti dayja akwa ng baak. Orayan niya ti mapaspasama. Jak polos mapakawan. Anya, tan na pride ka pa ilang. Kahit ado lang aro din ti nakapanagnag asika ti antiparikot. Ay basta! Di kan gumatgatang ijay ayan dayja abaak kunak manan. Kahit kasano nga di utang mau. Sana bali bayadak to dayjay. Ngam kaslawan planok amang bayad tagong gunana. Apay nga man, ngam babay na. Basol mo ti amin. Iso adi ka kasta-kasta. Bayadam kay din ti utang mau. Ayaw ang kwarta, iso nga urayan na. Nagyamang ka Tadi na inruar day ta iti barangay hall. Tama nga no at daki di may babayin ka. Ay, Ay gayam. Awanan bagasta. Mabayin na ka mapanumutang ijayan ni Marikwanang. Kalpasan, tinaramid mo king kwa na. sana parikot na ita. Mapanak ijay ayan ni Ana. Papa na, Maray. Ijay tersena ni Ana, Maray. Ay, talaga nga ijay gayam ti paggatgatangam. Wan, Maray. Nasakit ngamin tinakam ko kin ni Marikwanang. Ay na, Maray. Kunak man no narisutan dayta aparikot yaw. Ay saan? Alang arod. Mapan ka ijay tersena ni Ana. Tamapanak mat ijay tersena ni Marikwanang. Ay, sandayam amabalin ti umutang ijay tersena ni Ana. Kasano day tuyan, naibus pa yun ti karga di pagbagasanta. Kunak man numakautang ka.
Saan nga road? Dayta, ti malalam to yan. No di mo kumangamin dinadahil ti panagpagayam yo kini Mari Kwanang. Mabalinta ti umutang king Kwana. Wanaw, siga ti mapan umutang ijay tersina ni Mari Kwanang. Kalpasan din naramid mo, ibaon na ka mapanumutang. Sana bali tasyak mo ti kaguran na. Saan asika? Anya? Mabainak. Uray saan ta namang mangan. Ngam ti ibaon na ka mapanumutang iti tersina ti dinadahil mo. Anya? Ay na to yang. No kumangani hindi mo dinadaal ni Mari Makwanang, saan ka nagparikot ita? Anya ngay, parikot mo no sa dino ti pangalaam iti isaan mo. Ala sigay, dinang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay. Ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Day, adda sumungad ang motor. Ngam kaslasaan mo't ataga dito'y tinagmaniho. Kaslamat adda ang kas na babae. Lumabas da lang ata dito'y kabildatan dagita Maray. Nay, kaslad da sapsapulan da. Aday tadan, asidagdan. Urayan ta sumardeng da, amang ano agdamag da. Dito'y diti kabildatan, apo. Wain balasan kaw, dito'y ti kabildatan. Siyak ni kagawad Kwanang. Kasta ka di kagawad. Kaya't ko kumaka sa uti kapitan nyo, kagawad. Ay, awan ni Kapitan, tada na panan na. Nagbakasyon. Adamot asawa, kan kaanakan na dita balay da. Sa dino ka diti balay da, kagawad. Ditaw mo na ang balay, amasungad yaw. No, agpatuloy kayaw. Ay, agyaman kami, kagawad. O sige, mapan kami pa'y nga rod dita balay da. Badaw, agdamo na pandita balay da maribanang sapsapulun da ni Kapitan. Anya nga ti pakasapulan da kini Parinteng. Damagag tukin ni maribanang no agkita kami manag. Kabagyan na nga ta, dagiti na pandita balay da. Kaslawon sa tamuda ni Kapitan. Tida guys, awan mo't ita ni Parinteng. Mabalinda mo't akasarita ni maribanang no anyaman tigagarada. Sa bagay, adamo dita ti asawa ni Parinteng. Wan mo't kit di Adamo ni maribanang apangibagaan da iti gagarada. Heng, kayong ingas mo launay ni Antisalda. Kapimpin anong ka di atay? Iso tinanang kumanong kwanog. Ha? Nabayag ngamin adi kam napnapan iti lugar tayo. Ay, uray siyak mo tatay. Jak mo't napnapan ni Jay. Nulang adda na patig nga okasyon. Agpapada tayon amanong. Asawam ka di day takadwam. Un manong. Ngam pasensyaan nyo at managbabain. Saan amatagtagali? Ay, kunakit din uumalitay. Managbabain lagayam. Imbag man ta nakaumay kayaw. Italang mo't nga imay kayo ditawi. At da ka din napatay nga ibagayaw. Ay, kwa ngamin manong. Plano ti asawak ti agaprod. Tapno makalungaw kami mat Uy, mayat day ta plano na. Sapay la ko mga raw, tagbaligay, iti plano na. Nay, adda ka mo't dito'y tersina, maray. Ay, basit nga minag titinapay ije balay. Iso nga umayak gumatang itinayon na. Tada sa nga ilim Ay, adda pa'y jay dua sa nga iliyo, maray. Ay, wen mare. Kasinsin ka no ti ina ni Kwarog, ti inamot jay babae.
Kastagayam. Kahit mabayag da ka di balaya. Ay, saan ko nga amo, Maray? Ay, mabainak mo't amang damag no agbayag daw no saan. Ayun mo ta. Damdamagam kit din iti sa nga ilaym no kaano da nga gawaid. Uwin nga rod Kasla dagdagdagim ida pumanaw no kasjay. Itan sala ang anay sarong dagi jay. Ay, wen, Maray. Ay, Maray, gumatangak man iti karnit manok. Kanayunam matan iti rekado ti adobo. Ipasidam siguro iti sangaili man niya. Ay, kan sidami matan akan ni Kwarog. Alangan nga isudalaang ti agsida. Ay, wen Maray. Agasawa ka di dagi jay. Ay, wen ka no, Maray. Adda ka no ibagada ka ni Inteng. Ang awan mo't nga rod ni Inteng. Makabulan nga awan ni Kapitan. Di kad makabulan mat nga agyanda di tabalayaw. Ha? Ay, wen nga agpaiso. Kasanon numabayag ni Inteng. Kasaritam ida damagam no anya tigagara dakan ni Kapitan. Iturturad ko man nga agpaiso adamagan. Jak pa yan makapanaw di tabalay. Talangan apanawak ida. Ay, agin-inaw kayo man nanantay. Di ba kami dyan babae ata iso ti aginaw? Si ka man ang tinagluto itay. Ay, titao nga adanakam na. Saan amasapol nga ibaga dagita? Kasla kayo ngamin katulong iti bukod yu abalayan tay. Damagam man kit de, no anya ti gagarada. Barang ibagadakan ka. Inton nakasango tayo amin iti TV aantay. Damagag tao. Amangan no adda kayat da nga ibagakan ni uncle mo. Iso ako na da nga urayan da. Kasano ay numabayag ni Angkal? Iso nga rod adamagam. Medyo nabayag mo ti sa nga ilim, Maray. Ay, wen, Maray. Iso nga umayak man ang gumatang iti si Daon May. Awan samot tan ti plano da nga agaway. Ay, jak man amo. No apay ngamin anagbayag mo't dayjay nga inteng. Ag-enjoy mo't ani Kapitan Ijay. Idinto ta ag-enjoy mo't dagiti sa nga ilim di tawi. Ay, jak amo no agin enjoy da. Ay, jak pa'y kot makapanawin di tabalay. Wen ata daka nga rod bisitam. Nalaing kat asumao jay babae. Hanggang jay lalaki. Ay, di pa'y agsao. Umisam-isam laang. Kunada ano asino ti saan amatagtagaray. Adda ka no ilimlemeng na amaday. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Maray. Taman-tamaga ka din kao. Anda ka din napatagay bagayo kinanggail. Saan ka di an naibagakan kang agabrod nila kay kumano? Wine. Ang magpakada kayo ka di kinanggail. Iso nga urayin nyo ako nayaw. Kaya't may kumati dumawat ititulong kan kwa na manong. Ha? Tulaw? Anya ti kayat mo asawain? Awan nga min tibusbusan mi a kwarta. Dumawat kami kumaititulong. Tagsubalit kaming tunoad danton ijay nila kay ko. Ay, nukasta. Kwarta ti masapul yaw, aday. Wan ko mamanong. Uray si ka kumamat. Tumulong ka man mat. Tagsubalit kaming tumat manong. Sige, tay bagak day takin ni Antibanang no adda kwarta na. Adda ka di mat maitulong mo? Malaksid iti itulong ni Antibanang manong kwaro? Nakasarita kon jay babae antay. Masapul da ka no titulong a kwarta tagabrod jay lalakay. Agabrod nga awan kwartada? Ka now, tapno makalungaw da ka no itirigat. Agregregat da ka di itibiyag. Apay ngay nga damot motor da. Isula siguro ating karkarigatan da ginatang antay. Ay, imbagada pala kumaididamo ang imayda. Nagtalin na da pala dito iti medyo naunday apanawan. Nusang kwa dinamag. Di da pa'y kumaimbaga ti gagara da. Ay, intayo nga rudan ijay ilay.
Tainak mangirwar iti kwarta nga itulong ta kadakwada. Tayo nga roda ni Jay Ilay, tamapan mangirwar ni Auntie iti kwarta. Adda ka di mo't maitod mo, Manong. Damot tapno makaabroad nila kay Mau, ako nam. Sapay kumatag, baligi Jay papanan na. Sapay ko, Mamanong. Saan kami ang nagkamali iti nasitgan mi? Ikari, agsubalit kaming to. Mala, intayo nga roda ni Jay Ilay. Itayan ti bangko. Ay na, agyaman ako na Manong Kwarog. Agpay sa timbaga ni Nanang, ama nagtulong kayo. Iso nga imay kami dito'y kabildatan. Naggapo kayon samot ijay ilay, Maray. Kadwayaw, anapan ijay ilay, dagiti sa nga iliyaw. Ay wen Maray. Ay, no idi pala ko mga imbagada ti gagarada. Saan da ko man ang nagbayag ijay balay? Anya ka diti ginagara da di tabalayaw. Di da mo nauray ni Kapitan. Dumawat da kano iti tulong. Taagabrod jay lalaki, asaan ang matagtagare. Ah, kwarta ti kayat mo asawan, Maray. Wen, awan ti igam ko anawadwad a kwarta. Iso na pa nakpay nangirwar. Ay, basitan ti kakaiso na nga iduldulin ko a kwarta. Utang ka di da ijay, Maray. Tulong kunadamay. Agsubalit danto ka no, no makapanjay lalaki ija abroad. Hinted mo ti kwartam, adi mo amaw no agsubali danta, wano saan. Anya di ko nam? Inted da maribanang kang kwarog ti kwartada kadagijay sa nga ilida. Wang kano, sapay medyo daklagatad. Di dala nagamakan, abasta nang ted iti kwartada. Amupay nga tayo nang tidanda iti kwarta. Day tangarod ti bagbagak ni Maribanang. Kat anya ti kunana nga eh. Ay kamalidayan na. Anya pa'y ngay, kunana mag. Ay, nagsayang dalang iti kwartada. At daman-damaga, kwarog. Di ka kadi masayangan iti kwarta nga inted mo kadagijay imay asa nga iliyaw. Masayangan ko nam. Una, ta saan mo't gayam nga utang ako na ni Maribanang, no di kat tulong yu kano kadakwada. Kasta ti agkakabagyan, agtitinulaw. Naimimbaga na siya ti tumulaw, ngam siya ti matulungan. Anya, No da itulong kaw, sana rumbang asakit ang tinakam kaw. Sige, tadapay papanak na. na. Kaslaawan anyaman na jay intulong da iti kabagyan da. Ha? No siya, jaklaki di maitulong ti kakaiso ng urnong ko. Apay ki di ngay ipadawat ka ti nagbanno ka. Naglalaingandan nga. Nagpara manan ti panawan. Umayak man nagpariir dito'y tersinam tanaparpariir maray. Katuan lata adamot pagtugawan di taruar ti tersina, di agtugaw ka lata dita. Ay maray, amom ka dain, akwarta ti gagara dagiti sa nga ili da maribanang. Kwarta, kayat masawan, imutang da kadamari banang. Saan ka no nga utang no di katulong? Tulungan da ka na taagabroad ti kabagyan da. Anya, imbagman ta pinadawatan da ida iti kwarta. Una ni Kwarog akasta ka no tagkakabagyan. Agtitinulaong. Sa bagay, ada kadakwada da ita at kabagyan damot nga raw. Ngamno siya. Uray kabagyak, no sadala umay no adda masapul da, ay saan ko abasta ito ti kwarta? Uray siyak matkid di ha? Ang mga no di nakton am mo no aglabas ti aldaw, sayang laang ti kwarta. Ilaw, asino day taoy? Da kami di may ididita balay daan ti banang, idi awan ni Uncle Enteng manong Kwarog. Ha? Jakbat malagi pa natin kaw. Diyan ngay kadwak nila kay ko. Imay kami di mawat ititulong kada kayo. Malagip kaon. Kumusta kayo ngay dita? Nasaya at tinagbanagan mi dito'y Japan, manong. Ha? Adda kami adwa dito'y. Urayin nyo tadanda ni ditan ti impador to durmi para kada kayo.
At the package, may. Antay! Ayan, Mau! Antay! Apay ka day. Adak dito'y kusina. Ay, antay! Anta ka no sumangpat a package tayaw. Isuti ko na di may dimawat ititulong kada tayo ine. Ha? Jay agasawa ang nagyan dito'y balay. Sakbay adim mawat da ititulong. Unantay, kawawag tay babae. Dandani ka no itanti package. Adda ipawit da. Ay, jakla impagaraw. Uy, uray siya kantay. Jak ninamnama nga ipawitan da tayo iti package. Ay na, naggasat ta, kwarog. Adda package ta. Day, saan ka di para deliver day talugan, Maray? Wen mo't maray, para deliver iti package. Asino nga tati i-deliveran da iti package. Ne, ada idis-dis sa agdamot. Ne, dua a karton. Dadakkel pa'y a karton. Saan nga taakarga ni Kapitan Dayta? Tanapan manen nagbakasyon? Impauna na laeng nga impa-deliver? Ay nalabit akas tamaray. Kadandani siguro sumangpat. Iso nga impauna na dagita dua a karton. Anya nga tatilinaon dagiti dua akartaw. Padala ka din ni Kapitan ti simbangpat a package siya, maray. Wen ngagpay sumaray. Ayan ngay ni Kapitan. Ay, jak amo no kaano manen asumagpat ni Inteng kukumare. Ti package kat saan ang naggapuken kwa na. Nagapan na nga rod ngay. Ay, naggapo ijay sa bali a pagilyan. Ah, Jay ngay imay idi nga imay dimawat ititulong kada kami ka ni Kwarog. Ah! Istit said nga rod tilinaon ti package, Maray. Ay, saan mo't kit di nga stateside? Naggapo ijay Japan. Ah! Ay, adapay na isigpit asurat da. Ay, kanayon da kami kano apawitan iti package. Nala, sige, kukumaray. Adapay ngamin papanak. Ay na, imbag man, Maray. Kunak no sayang di intulong da. Saan magayam? un nga rod maray. Nasaya at gayam ti tumulong iti kabagyan. Nagkasatan ni Mari Panang. Si dadaan na timulong. Ita, adan supapak ti panang tulong na. Mayat mo't gayam ti tumulong ngam ti agim imot. Agpaisot ako na Maray. Nalaklak agayam asumrek ti grasya iti managtulong. Pudno na natuyang. Numanagtulong ka, masupapakan mat iti grasya. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Jun Ray. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.